io penso sia giunta l'ora di abbassare le luci e augurarvi una buona, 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 buona notte soñito oro soñito oro soñito oro soñito oro soñito oro soñito oro good night good night sweet dreams buenas notches buenas notches dulces sueños dulces sueños buon nuit buon nuit good night good night good night buonanotte pasticcini buonanotte un bacione cari spera cari spera piensoproprio piensoproprio si a chundalora di a pasar le lu y a curarvi a curarvi a curarvi a curarvi a curarvi a curarvi una buona una buona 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 notte sonido oro sonido oro sonido oro good night good night good night sweet dreams buona kiss buonanotte buonanotte dulces sueños buonanotte buon hu¡ buon hu buon hu! buon hu elementos buon hu buonanotte pasticcini buonanotte cerco di me la vostra alpina con crema a giugati, adoro vi mando un bacione me la vostra che li spera e penso proprio sia giunto l'ora di abbassare e augurare una buona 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 notte buona notte sonidor buona notte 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 buon noi go the night buonanotte pasticcini buonanotte vi è come dire di una costa ripiena di modella un bacione calispera quindi penso sia giunta l'ora di abbassare le luci pode e augurarvi una buona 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 buonanotte buonanotte soignityoro buonanotte good night sweet dreams good night sweet dreams buonas notches buonas notches buonas notches buon nuit buon nuit buon nuit buon nuit good night good night good night good night buon notte pasticcini un bacione cali spera penso sia giunta l'ora di abbassare le luci e augurarvi augurarvi una buona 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 notte e spero davvero questo video vi sia piaciuto sono abbastanza soddisfatta con il look che alla fine è un sacco estivo sembra anche molto meno abbranzata in video è stato accurissimo per me standard e tutto il luminoso sta molto bene con il mio color di pelle attuale e niente spero anche di avervi soddisfatto di dire cosa ho usato spero di esservi stata utile buonanotte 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 più bec que bambino buonanotte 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 mi ha meno penso sia giunta l'ora di a passare l'ultimo e augurare una buona notte una buona notte sognidora buona notte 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 Buonasera, adesso tutto se finisce Buon mio Buon mio Buon mio Gutenacht Gutenacht Buonanotte Pasticini Buonanotte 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 Vi voglio bene immensa, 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 buonanotte, pasticcini con clasp al cioccolato, un po' di soli crispe ok direi che è giunto l'ora di abbassare le luci e a curarmi, a curarmi, a curarmi una un no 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 adesso direi che lo scrivo no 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 a passare, a passare, a passare le luci e a curarvi a curarvi una buona notte buona notte buona notte buona notte soñitor good night good night sweet sweet dreams good night buona notte buona notte buona notte buona notte tutti i suoi sogni buon nuit buon nuit buon nuit good night buonanotte pasticcini buonanotte un bacione buon nuit buon nuit buon nuit buon nuit quindi penso che per voi e per me si è giunta l'ora di abbassare le luci e augurarvi una buona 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 buon nuit buon nuit buon nuit buona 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 e penso sia giunto allora a passare le luci e a curarti augurarti una buona notte buonennitte goonennitte buona notte pasticci buona notte pasticci un bacione che li sapere quindi penso sia giunta l'ora di abbassare le luci e augurarvi una buona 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 notte buona notte buona notte buona notte buona notte buona notte buonporte buon nuit buon nuit good night buonanotte pasticcini un bacione calisfera quindi bello se ajuntano gratis a passare le due e augurare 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 una buona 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 ma prima facciamo incontro 20 0 siete pronti 20 19 18 19 19 19 19 19 19 19 20 20 20 20 20 20 20 20 19 20 20 20 20 20 20 20 21 20 21 20 20 20 20 21 20 20 21 21 21 21 22 22 24 21 22 22 22 22 23 23 23 24 24 24 24 25 25 25 25 26 27 28 28 29 29 29 30 30 24 29 30 30 31 32 32 33 34 34 35 35 36 36 36 36 37 38 39 39 39 40 40 41 42 42 42 42 42 42 43 43 44 45 45 43 45 46 44 42 44 44 45 44 45 45 45 45 45 45 45 e penso sia giunta l'ora di abbassar e augurarvi una buona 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 notte super idratata buonanotte ogni duro buonanotte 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 buonan calispera quindi è giunta l'ora di abbassare le luci e augurarvi una buona notte buonanotte sognidoro buonanotte buonanotte sognidoro buonanotte buonanotte grazie di tutto immensamente un bacione e un abbraccio buonanotte buonanotte che li spera buonanotte penso quindi sia giunta l'ora di abbassare il luci e augurarvi una buonanotte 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 goodnight sweet dreams goodnight sweet dreams goodnight let us know let us know let us know goodnight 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 pasticcini you know when you get the most better I love goodnight goodnight buonanotte, così ci viene un bacione che li spero e penso sia aggiunga l'ora di passarle e augurarvi una buonanotte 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 sogni d'oro sogni d'oro buonanotte buonanotte sogni d'oro sogni d'oro buonanotte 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 ci sta su! buon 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 good night good night good night good night buonanotte pasticcini mi raccomando fatemi sapere cosa ne pensate di questo microfono è molto molto importante buonanotte ogni tono riposatemi al meglio e siate super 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 carichi il giorno dopo un bacione buonanotte pasticcini buonanotte pigna e lacrima che li spera ciao è giunto l'ora di a passare tutto e augurarvi una buona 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 buonanotte sogni d'oro buonanotte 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 sogni d'oro buonanotte buona buonanotte buona notte pasticcini bacione culli spade